Kita tangkap dulu tuh ada. Tangkap aja kameranya. Ayo guys. Guys. Kita hari ini camping rame-rame guys. Ayo. Ini guys. Hati-hati deh. Ambil adik apa kakak apa ante? Ante mau kakak. Sama aja ya kan. Nanti kayak adventure kuda dipanggil nama. Nama panggil nama. Kita hujan ya. Dek. Ini nggak ada lintah Pak Epi. Mudah-mudahan enggak ada. Pacet. Tebang aja. Pacet, lintah. Kalau lintah dalam air dong. Yuk. Ayo guys. Jalan. Berbapin ya hari ini. Kompak. Kami hobi kami itu. Hidup guys. Ini bagus Mbak. Ini aja kita bikin. Sini deh. Sini aja ya. Ini aja kan. Mantap lah. Geser skor. Ayo sini. Adek depan. Sini deh. Sini adek depan. Sini deh depan. Sini sini sini. Cepat. Adek ngomong. Ngomong adek. Assalamualaikum. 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 Kali ini kita camping di sini sama Mama sama ayah sama Ante. Ante dua. Apa? Nutri. Gil. Ya. Tonton terus ya. Tonton terus ya. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan komen, subscribe juga. Boleh. Oke guys, kembali lagi bersama kami Naturgel Camping. Hari ini kita camping bersama Maharani. Kita camping rame-rame ya. Iya. Hari ini kita collab bersama Pak Epi. Oh joget Mbak. Nama channelnya apa? Maharani ya. Maharani Trisha. Jangan lupa ikutin terus kegiatan kami dengan dukung, like, comment, subscribe, dan share. Oke, kita naruh barang. Sini aja ya Cik ya. Iya. Sini kita buat buku. Dek, awas jangan dekat tuh. Kita bersihkan dulu nanti baru ya. Oke. Banyak oke gini. Oke. Iya, kita bersihin ya. Dulu aku jadi kayu nanti. Ini tugas perempuan dulu ya kan. Aku bersihkan lumpur-lumpurnya. Tebang aja nih. Bang. Oke, sekali sudah dikeluarin. Harus bersih nih guys. Aman adek main nih dek. Aku bantuin. Dek lapangan bola. Iya. Bersih dia. Aku bantuin. Oh adek bantuin juga. Pinter dia. Adek bantuin. Oh. Nyangkut guys. Hati-hati Pak Epi. Banyak sekali kayunya. Banyak sekali. Mau buat apa kita? Mau buat ruko. Apa tuh Cik? Ente nih kayunya kita buat unggun di sini. Aku mau. Nanti kita ada kan? Ada.
Awas teh. Bang, masih bang. Biar nggak banyak nyamuk kan. Situ sedikit. Masih berdetak jantungnya ya kan? Iya. Ada mati berarti nggak goyang ya? Goyang dia. Kalau mau nggak goyang, Aduh, gel. Tuh udah hitam masaknya. Mana barangnya satu. Mana Ini coba lagi? punya aku. Bang, bisa. sini jante. Banyak. Nanti kita mau masak. Kita mau masak. Awas deh. Kita tancap dulu tuh ada apa nih ya? Pas deh. Kuat lah tuh. Ini lagi. Satu lagi tuh. Bam. Pula air nanti. Aku di mana ya? Posisi masku kayaknya itu guys. Sebalik itu mah. Oh guys. Keras sekali ha. Bengkok dia. Yo. Ah, babe pi. Ronda sini dia ko. Iya, tinggi kali tuh. Ini tebal kali. Ini dek. Kayak rumah lain. Malah. Jalan kiri dah, mantap. Olah itu, olah. Ini bagus siapa tuh di sini? Ah, enggak lurus. Mama ada paku ini, Ma. Apa-apa? Yang nanti. Iya, apa tante? Nah, buang. Buang. Mantap, guys. Coba lo api aja, Cek. Oh, sini paku. Ling. Mama jangan nggak boleh nggak tahu dong nama aku kakak. Goyang-goyang Goyang-goyang. kayak gempa bumi. Gempa bumi, bukan gempa. Itu di mana? Adventure. Kamu di mana? Aku ambil banget. Sini kakak, pakunya. Yang kecil kakak. Ambil yang kecil kakak. Ada yang kecil. Hah? Ada yang kecil. Ada yang kecil kakak. Aku jatuh. Goyang. Anak kena mungkin. Jadi kayak gini. Dah.
Aku ambilin As. mentol. Kayak aku nanti. Cepat lihat nanti apa bukannya. Cepat lihat nanti nih. Hujan pula nanti kan. Ya. Ini pakunya. Mami kakak. Ini rapat enggak? Yang baju ungu kakak namanya. Untuk TV. Tapi bisa diganti namanya. Bisa ganti aja. Potong kambing ya. Kakak. Suka ganti-ganti. Potong kambing ya. Kakak jadinya. Kakak. Kambing jadi ya kalau kakak. Lalu aku kakak juga. Ini nanti kita ikat pipe enggak? Ikat aja kan? Dua-duanya di bawah. Aku sama baju ungu. Sama baju ungu. Iya. Aku di atas. Mama sama tante yang baju merah. Mana? Mama sama di bawah sama tante baju merah. Aku sama baju penanggung karena bajunya kan kayak baju pink-pink juga. Oh, gitu ya. Pelit-pelit. Tadi kalian. Pelit. Pas kita jepit nanti deh. Jangan nanti. Ini apa? Sudah. Aku juga bermain kakak. Udah lah itu. Ini kok kayak gini mereng. Meleng. Picu. Picu. Oh, Picu. ini milik aku kan? Picu. Aku buat ngapain dipaku lagi. Oh, berokok lah. Wow. Sama kakak warna baju merah. Aku sama kakak baju ungu. Yang ini. Belum. Kenapa? Pinjam dulu. Gigit nyamuk. Gigit nyamuk. Tengok. Kan ursur sekali. Tengok. Buka. Au. As deh. Yang cinta. Ini kakak aku. Aduh. Sebuah hal atas. Syukur. Kata. Apa kan? Itu namanya kuat. Rumah kita udah hampir siap. Adik sebelah mana tidurnya? Di belah atas sama kakak ungu. Kakak ungu. Siapa nama kakak ungu? Kakak aja. Hilang-hilang ya kok pas ini. Dia warnanya sama kayak kayu. Kayak tanah. Kan kayak tuh. Tahu dia ayahnya jelek. Terus Kalau bintang YouTube itu ayah. Ya, tadi ini nyambung. Ya. kakak ungu kalau hewan Jelek dia. Kita mau kakak cari yang menang dia juga. ungu sama makan makanan yang warna merah apa? Karena warna merah. Merah Pak. Apa ya? Apa ya? Bukan makanan yang warna beli sepatu buat kakak ungu. Suruhlah kakak ungu beli sepatu buat bilang. Bukannya kamu yang lihat tuh sepatu-sepatu aku nggak mau tuh satu bot. Oh, mana sepatunya? Itu Udah petir. Oh, udah mau petir apa? Bundak dulu. dan duduk-duduk tapi mau hujan. Apa? Kalau kayak itu mau hujan namanya. Mau hujan namanya ya? Kalau geledak geluduk mau hujan. Ini semut nih. Aduh, sepatu-sepatu aku malah di bawah. Banyaknya. Iya, kita buat lantainya. Tidak dipakukan. Tidak dipakukan. Sudah pas kok. Paku Pas yang nggak potong
Geluduk. Hujan ini. Kakak juga nanti tidur di belahan yang tepal-peletep. Jangan labeknya. Payah keluarnya. Nanti becek-becek. Kakak juga makannya atas satu bot. Nah, kakak nanti Atas lagi. Iya. tadi aku tungguin tuh lambat. Mana dia? Dia kan naik bawah ini. Ayah, Oi. Tinggian dia. nyanyi Doremi. Mana dia? Coba guys. Adik ambil ke gaji ya saya. Keluar guys. Nah. Saya besar guys. Pas. Oh tinggi kau berarti. Mau kuat ada ni. Oh. Coba dulu. Sama. Tak tinggi kocik. Sini paku. Sikitnya tak apa-apa. Ini paku cek. Sikitnya tak apa ni. Sini ya. Ini nak ni. Potong. Oh iya, potong aja. Kau dah jadi ni ambil. Kau dah jadi ni. Okey nak. Enggak. Ya ampun tuh mengelus. Ini. Kita pegang. Pakai gua dah ambil boleh mana? Masuk orang dah member tu. Hujan guys, hujan. Hujan. Pencet lagi kamera ni. Kamera dia. Kami belum selesai teman-teman, tapi hari dah hujan ni. Pencet lagi kamera ni. Kamera dia antara begitu. Daripada basah. Sementara ada gimana? Pencet lagi kamera ni. Kamera dia. Guys, hujan. Guys, hujan. Oke guys, kita belum siap mendirikan shelter. Kita udah kehujanan ya guys ya. Jadi kita sementara bikin perteduhan dulu ya. Belum siap semua ya Pak Epi ya? Masih banyak ya. Ini kita buat atap sementara untuk peneduh.
Itu si adek udah tidur ya? Iya, ketiduran. Udah capek dia ngoceh. Udah capek dia ngoceh. Hujan pula. Halo guys. Guys, kita istirahat dulu. Hari hujan ya guys ya. Ya, tenda sementaranya udah selesai nih teman-teman. Cepat dah. Kita siap ya guys. Coba bilang, aku udah dingin nih. Teman-teman, Om, Tante. Hari hujan ini. Hari kehujanan. Hah? Itu dia aja dah. Buruk bang, korek aja. Alah. Ini ada mainannya. Ini telur dinosaurus. Kita bikin teh manis bisa loh. Bawa gula sama teh. Mana gergaji? Gimana? Mancing juga kita? Kita mancing Kita dulu yuk. Jaring dah, jaring. Ayo, Ayo, mancing kita. Yuk. Kita mancing dulu. Kita mancing dulu yuk. Nah, kawan, kita nahan jaring. Karena lainnya mancing ya. Yuk. Kita mancing dulu guys. Sini. Kita mancing dulu guys. Bilang dulu. Kita mancing dulu. Temanku satu lagi di bawah. Oh ya nanti diambil. Kita mancing dulu. Yuk. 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 Ayah guys. Cepat dah. Mancingnya mana dia? Ayo guys. Turun guys. Batu botnya mana? Satu lagi mana? Di bawah. Nah, nanti ayah ambil. Biar ayah ngambil sini. Oke guys, kita mancing. Ini jalan belusukan. Kita cari ikan dulu untuk lauk kita malam ini ya guys ya. Cari apa kita, Dek? Ikan lu, Dek. Jawab dong, Dek. Kakak apa, Dek? Kakak apa, Dek? Kakak. Kakak. Ikan kecil tuh, ikan kecil. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Strek, guys. Kecil guys, tadi aku dapat besar, lepas guys. Dia dapat ikan gabus. Ini gabus apa namanya? Buju. Iya, Kihung. Kihung. Pak Epi takut cacingnya. Dapat? Kecil. Ya kecil. Yang besar tadi lepas. Kecil. Tuh guys. Ikan apa tuh? Sulum. Enak nih digoreng.
itu talinya, tarik. Dapat ikan. Dapat kakak baju ungu. Besar ikannya. Dapat guys. Lepas. Kecil. Ini dapat guys. Ini kali. Ini guys, besar ikan gabus. Tadi lebih sebesar ini kan, Ling? Lepas. Tapi nggak ada apanya nih. Oh, airnya itu. Ayo, Wak, itu nggak ada. Oh, bagus itu loh. Coba ini lagi. Wow. Iba na pula. Bang, hindi ame ba? No, betul lah. Kamu masak aja. Yo, enggak. Makan ada. Kalau kita cucikan minum kita ada Hei, ngapain? Entah itu dah. Aman kan? Mana nampak putih pilihan satu ini. Sayangnya tali. Hah?
terpal aja jangan malam nanti. Aku duduk aja di luar sambil ngomong hati kan. Tolong Samira. Aku mana yang turun pakai tutup? Apa itu? Sendoknya. Air kita. Tapi tutupnya mana tuh? Ini tutupnya ini. Panas kak. Oh ya udah masuk kupu-kupu ke rebus. Iya. Itulah. Vitamin itu. Parah enggak? Parah enggak, Dek? Musuhnya besar kali. Iya, tapi itunya tangannya ya nanti. Aman. Nah, mantap guys. Kita masak dulu bikin gulai. Habis. Lah, pai. Dah hanya. Bis. Teh manis kita ini ada Bikin teh manis hujan-hujan kayak gini Nah, enak yang ada hangat ya, rotinya. Cik. Roti kenapa? Enggak endorse ya. Ya. Kita enggak endorse ya. Tapi kita terima endorse. Nah, Ini untuk apa Pak Ip ini? Bikin pintu kita kan. Pintu tol. Pintu tol nih. Kayu kering kita ya. mira. Oi, ini teh sama roti dan dulu. Nih, roti kelapa. Ayo, Cepat Pak Ip. Dan minum teh dulu. iya. Ini Pak Ip aja nih. Nah, ini ada kami tua. Rasa kita orang. Satu aja. Satu aja. Ini apa? Kami enggak anak kopi. Iya, anak kopi, anak teh. Coba. Kalian lihat kan Cik ya. Dingin. Enak minum teh Ada kayak minum gini. teh manis dulu. Minum dulu Pak Ip. Iya, iya. Minum dulu. Seru. Katanya bidadari dulu yang minum. Iya. Ya di pintunya. Mau dibantu Pak Ip. Plastiknya mana? Plastiknya. Kita bikin plastik. Apa nih? Terong. Ini masih gulai kan? Iya. Mana? Apa tadi? Itu belum kan? Ini masih belum. Nanti semua. Dia ada apa? Kotor. Ayo, semua tadi. Air di kita habis tadi. Air dalamnya ya. Itu ada yang Air banyak di sini. Ini kita sebagai. Tapi nak ke sepatu pun tadi.
daun ubi, pakai ikan salai. ikan salai. Ikan asap. Ikan asap. Kenapa Lupa, dibilang kalau ikan di asap? pasir namanya ikan salai nih, guys. Ikan asap. Iya, ini memang Kan api di situ nggak asap. Oh, Iya. iya. Ikan asap. Nah, kalau orang Ikan bahasa santan, Indonesianya ikan asap. Bahasa kampung ikan salai. Gulai terong, ikan salai, daun ubi. Udah masak itu, Ling? Belum. Ntar lagi. Artinya tambahin ya, Bos. Masak kayu rotan ini kayu rotan. Kita bakar kayu rotan ya, guys. Ya. Ini namanya apa? Itu cabai ya, gitu. Coba Ada juga ikan, ikan. nggak pernah lupa aku tuh. Soalnya tanganku kebiasaan ngasih gitu tuh. Dibilang orang jadi sombong kayaknya. Cuma nggak sopan. Nah itu. Padahal itu kan nggak bisa, ada kebiasaan tadi. Jadi dari kecil kayak gitu kan. Jadi gini lah ngasih orang uang. Orang nggak ada ininya. Iya. Ngasih uang, kok ongkos becak, kayak kok apa. Atau kembalian orang di pasar tuh yang sering ditampar abang tangan. Belanja di pasar tuh kan. Aku lah kate kemana. Rumput rotan. Pangkat, kalau sama kali pangkat. Pangkat, ya betul. Oh memang pangkat namanya di sana. Pangkat.
Apa dimasak apa namanya? Masak. Kolak. Nah, Kolak. Kolak. Mahal loh itu ya, kolak itu. Iya, kolak. Dia apa nih? Gimana cara masaknya itu? Hah? Aku Enggak. nggak tahu. Apa aja orang dari nggak tahu. Apalagi aku. Kami taunya ini digulai pakai ikan. Iya. Nah, ikan salai enak, ikan mentah yang enak. Ikan dapat mancing kayak tadi ya. Nah, itu. Wih, tapi khasnya orang tuh dari Medan sana ini suka juga Kupat kan lagi ya. dibakar. Pas dikit lagi ya. Iya. Terus kan. Nah, putra bang. Nah, kalau bukanya kan dimakan. Udah habisin kulitnya. Kurang. Potong Dari kecil rumah. apa itu? Hmm? Potong kecil. Mau Ling? Nggak mau deh nih. Pandai dia makannya. Entahlah dia makan ini. Enak loh. Mm-mm. Pahit. Ada lagi namanya nggak suka. Enak kayak mana tuh. Pahit itu. Pahitnya tapi enak gitu. Itu keras ya, Mira. Makan kore tangga ada gigi gak. Itu mah enak tuh lembut. Tinggal makan ya. Apa-apa aja lauk kita. Tinggalan sendok nasi ya. Ada daun ubi, ikan salai, Iya. ada pangkat, Sendok nasi ya tadi. Sendok warna ada pink. gulai ayam. Pakai cecak. Ayo teman-teman, kita makan dulu. Yuk makan bareng kita kan. Bareng kita. Kalau teman-teman mau makan bareng ya sediakan nasi di rumah kan. Ikan salai sama daun ubi. Wih, ini basuh aja. Ikan biar aku pakai kanan. Naik kan ayam itu nyono nak makan gulai aku. Kan anaknya. Oh, ini mah. Adiknya tidur. Ya, marahnya udah tidur teman-teman. Bangun malam dia ngantuk kasih dia. makan. Penuh nasi mau. Penuh ini malam ini. Cuma 2 orang. Nggak habis separuh. Tapi telur ayam jangan dimakan besok boleh bangkit ya. Telur ayam. Sabet. Sabet. Ya, lihat. Nggak boleh lah. Jam-jam sama. Matang ya. Cepat kan. Tapi telur ayam. Telur. Enak. Enak loh. Enak kan? Seru makanan. Mau naik kan? Ini matang. Sampai bulan puasa mahal nih. Sampai batang aja 5.000. Belum puasa ya. Mana ya? Boleh lihat. Boleh. Mana boleh. Nih. Bang minum. Nasi. Mila ambil nasi Mila. Pancake lo mak emang. Tolong Mila.
anak sendiri juga yang ada. Jadi kita mancing. Itu tumbuh sendiri. Iya. Tanaman hutan. Iya lah, sumpah. Sudah, ngomong. Ya, lanjut dulu lah. Oke, Pak Epi. Kayaknya udah larut malam nih. Kayaknya istirahat aja lah kita dulu ya. Ya udah, istirahat dulu Makan, lah. udah kenyang. Saatnya tidur. Nunggu Si adek kita udah juga. tidur dia duluan Kopi nih. dan juga minum Dia teh. makan dia sore kan, Makanya mau dia sore makan jadi tidur tidur dulu. duluan dia ya kan. Ah, Tidur. Marah juga Tidur dulu. duluan. Harus tidur dia. Oke, kita tutup. Siapa yang di sini? Kita atas saja. ah, Iya. di atas kan, di bawah. Yuk lah Pak Epi, kita tutup pintu aja lah. Iya.